teman-teman semuanya. Jadi malam ini saya dan tim rencana akan naik Gunung Prau via water. Perjalanan ke Gunung Prau ada beberapa jalur. Nah, jalur ini adalah salah satu jalur yang dipunyai oleh Kabupaten Temanggung. Kita akan lihat bagaimana jalurnya. Ini sekitar jam 11 malam. Nanti rencana dari base camp sekitar jam 12 malam. Total perjalanan kira-kira nanti 3-4 jam sampai dengan sunrise camp. Kemudian kita akan beristirahat sebentar dan akan melihat sunrise di sana. Teman-teman semuanya yang ingin tahu bagaimana perjalanan kita menuju puncak Gunung Prau via Waters, ikuti terus video kita sampai akhir, oke? Akhirnya keren dan bisa. Wah, ini mas-mas basecamp buat teman-teman yang mau naik Gunung Prau via Waters. Nah, ini nanti ditemenin sama mas-mas ini. Ini mas, ini sekarang kita di mana? Posisi kita sekarang ada di base camp. Ini ya, udah 1.600 mdpl. Iya. Jadi ke pos 1 kalau jalan kaki kurang lebih 1 jam. Ke pos 1. Iya. Mana pos 1? Sini. Oh ini, ini pos 1. Dari pos 1 ke pos 2 kurang lebih 30 menit sampai pos 2. Nanti 30 menit. Terus dari pos 2 ke pos 3 kurang lebih sama 30 menit. Nah, nanti ada sumber mata air 50 meter dari pos 3. Ini terakhir sumber mata air. Di atasnya ada Masih lagi, ada lagi. di Tangga Oke, Cinta, jadi cuman ada pesaing. jarang ada yang tahu karena itu kan percabangan untuk warga kabupaten sebelah juga. Oh, Jadi gitu. kita saling berbagi ya. berbagi gitu. Oke. Nanti dari Ada Padang Ilalang. Padang Ilalang, terus Bukit Rindu itu Golden Sunset Lautan Awan, ikonnya Gunung Prau via Waters ada di Bukit Rindu. Itu biasa dapat momen yang bagus di situ. Ya, di sunrise camp itu ya. Iya, terus nanti ke Pekalongan dari pos 3 ke Pekalongan tapi 1 jam. Oke. Jam baru ke Cemoro Tunggal 10 menit, dari Cemoro Tunggal ke sunrise camp 2565. Nah, itu kurang lebih sekitar 1 jam. Oke. Kita cariin tempat yang best view dong, Pak. Ya langsung view. Di Mas golek sing aku sing anu lho. Sebenarnya yang VIP ya ada di Bukit ini sama Pelawangan tapi ya langsung puncaknya. Mungkin kalau kita naiknya jam 12-an sampai atas sekitar jam 2 ya. Jadi kecepatan angin juga sudah mulai berkurang. Jadi ya nanti bisa di Pelawangan tapi di puncaknya langsung juga bisa. Jadi buka tenda langsung spot. Ya, pokoknya sing apik lah, yang beda daripada yang biasanya. Oke, di situ ya. Nanti Tapi komunikasi nanti gimana cara kita tahu jenengan di sana? ini kan nanti kan porter naik duluan, kita pasang tenda, habis pasang tenda udah beres, nanti kita susul ke bawah. Oh, ngoten. Kita tunggu di pertigaannya. Oh, ngoten. Siap. Tak tambahin. Oh siap aman. Siap. Oke, siap. Nanti kita akan kasih lihat ada spot view VIP. Nah, ini nanti kita akan ke sana. Oke, let's go. Nanti sebentar lagi kita akan berangkat ya. Ya, saya berangkat duluan, porternya biar pasang tenda dulu. Siap. Hati-hati, Mas. Sultan kalian masih kan ya, Asmani? Hamdan. Mas Hamdan. Sampai gunung-gunung. Kita menantang impian di atas awan. Tuh agak, yuk. Oke, nah ini sekarang dari base camp kita mau naik ojek dulu. Berapa menit Mas naik ojek? 7 menit. Oke, let's go. Oke, ini kita udah sampai pos 1 ya? Pos 1 karena malam jadi nggak kelihatan. Waduh, wah gila sih tadi naik motornya cukup ngeri. Seperti biasa, tapi di bawah sana kelihatan nggak kelihatan ya? Di bawah sana ada taburan city light. Kalau kalian bisa lihat, sepertinya agak remang-remang ya. Terus nanti jalannya akan naik ke sana. Nah itu mereka. Hai.
Oke, kita akan menunggu teman kita 3 orang lagi dan akan langsung naik. Lumayan ya. Itu ya Om yang banyak. Worth it. Suhu berapa suhu? Oh enggak. Ini nggak dingin banget ya? Enggak dingin. Masih aman. Bila kau merasa Mulai start jalan. Ini kita dari pos 1, jalannya udah mulai nanjak tipis-tipis. Bismillah, so far so good. Masih dengan akar-akar dan juga kanan kiri masih banyak pohon. Bismillah, semoga nggak ada halangan. Oke, sekarang udah sampai pos 2. Tuh, pos 2. Alhamdulillah, perjalanan berapa menit sekitar ya? 15-an menit lah, kita udah sampai pos 2. Perjalanannya cukup lumayan, masih dipenuhi akar-akar. Kemudian kita semua masih oke. Di sini paling minum istirahat sebentar sambil nunggu yang di belakang. Insya Allah nanti kita sebentar lagi akan lanjut. Oke, so far so good. Mari kita lanjut. Lanjut. Tempatnya siapa ini? Kita sudah berada di pos 2. Oke, di sini Bu Abu udah sampai pos 3. Kita mau lanjut setelah pos 3 ini kayaknya lumayan landai. Terus yang menarik karena abis hujan, cuacanya agak enggak terlalu dingin. Dulu waktu saya pernah naik Gunung Prauw juga dingin sekali. Tapi ini oke banget cuacanya, sampai saya harus lepas jaket yang tebal. Hanya suka pakai base layer aja. Oke, ayo Mbak Ica, kita sambil leg day bawa carrier. Oke. Kanan kiri itu kalau siang pasti bagus banget. Kalau malam kelihatan city light-nya. Itu kayaknya udah kabupaten sebelah, Kabupaten Wonosobo. Kalau daerah sana Kabupaten Temanggung. Oke, guys, hati-hati. Oke, ini udah jalannya landai, dapat bonus kita. Sebenarnya kiri itu tebing, kiri itu udah bukit, kanan tebing. Jadi ini sudah aman, sudah bonus agak landai. Jadi perahu sih aman ya untuk para pemula, apalagi kayak saya, walaupun ngos-ngosan tapi masih aman. Akhirnya ini camp kita, itu belakangnya udah kelihatan Tumbeng Sindoro dan kawan-kawannya. Alhamdulillah tepat sekitar 1,5 jam lebih sedikit lah kita udah sampai puncak. Belum puncak sih, ini masih di sunrise camp di Prauw. Nah, untuk sampai puncak nanti sekitar setengah jam lagi atau seperempat jam lagi. Oke, kita akan istirahat dulu sementara nunggu sunrise datang. Setelah itu nanti besok pagi kita akan lihat sunrise yang cantik. Oke, let's go. Ada camp hidden gem buat teman-teman yang pengen tahu. Ada camp yang langsung view ke gunung-gunung aqua. Kalau kita bilang gunung-gunung aqua. Nanti kalau besok pagi aku liatin itu gunung-gunung yang sangat istimewa. Ini lagi dibangun sama Bapak Porter Superman. Bapak, tadi kita gimana perjalanannya, lancar ya? Cuacanya Kecepatan. mosok. Beneran. Oh, kecepatan. Belum sampai kita mau jemput ke bawah udah sampai sini. Oh, kecepatan katanya. Tapi karena mungkin cuacanya enak kali. Iya. Dulu waktu saya kesini Bapak, itu cuacanya lagi angin besar. Badai, jadi apa namanya, debu banget sampai nggak bisa nafas. Gimana sayang? Aman, jalurnya enak lewat apa? Jalur Wates untuk pertama pendaki-pendaki pemula. Seperti saya baru pertama masih oke lah. Oke ya. Kenceng banget tadi tapi
kita butuh motivasi diri sendiri. Jangan sampai ketinggalan ya. Pokoknya jangan sampai itu, paham kan? Oke, paham. Jangan sampai ketinggalan. Jangan sampai kebudul pokoknya. Jangan ketinggalan. Oke. Kata-kata Pak Porter. Kata-kata pagi hari ini, aku yang membuatmu pulih, orang lain yang kamu pilih. Anjay. Oke, selamat pagi. Selamat pagi dari Sunrise Camp Gunung Prau. Dingin banget. Ini jam 5.12. Keadaannya tapi berkabut. Tapi dingin banget di sini. Sayang banget ini keadaannya berkabut. Ada yang lucu. Ini ada Pak Porter Spiderman. Nah, kalau makan, gerak-gerak, kita nggak kedinginan. Bes. Oke. Kita masak lagi ya. Ini. Bapak-bapak, silakan. Wah, siap. Alhamdulillah ini pemandangannya sudah mulai kelihatan, bagus banget. Gunung Sumbing Sindoro, Slamet dan sebagainya yang tadi malam belum kelihatan sudah mulai kelihatan. Ini sebenarnya tadi awan-awan juga gak ada, sekarang ada lagi muncul hilang, bagus banget. Wow, nah itu tenda kita. Kita udah tadi habis sarapan, makan, terus ini udah mau beres-beres, kita udah mau pulang. Jam berapa, Mas? Jam 8.33. Jam 8.33 kita udah mau pulang. Aku mau kasih lihat tenda kita sebentar. Hai kakak, sayang. Halo. Ini tenda kita ya, sayang. Tenda kita gitu-gitu doang sih. Ini di sela-sela teman-teman semua packing. Sedikit edukasi buat teman-teman para pendaki yang baru mau coba-coba mendaki gunung. Kalau memang kemampuannya masih di ketinggian 2.500-an, boleh coba Gunung Prau. Tapi kalau memang sudah siap seperti gunung-gunung yang tinggi, seperti gunung-gunung 3.000-an mdpl, nah itu boleh gunung-gunung yang tinggi seperti Sumbing, Sindoro dan lain sebagainya. Nah, untuk teman-teman jangan lupa prepare persiapannya, semuanya harus diperhatikan karena memang naik gunung ini bukan hal yang main-main, butuh kekuatan jasmani dan juga rohani, mental juga, sehingga menurut saya juga harus benar-benar dipersiapkan gitu apa yang menjadi kebutuhannya yang ada di sini. Seperti saya dan teman-teman di sini, kita juga pakai porter yang kita tahu tuh, bawa bapak porter Spiderman yang lucu banget. Terus kita juga bawa logistiknya juga full, terus bawa teman-teman yang kuat juga pakai carrier, dan juga persiapkan kekuatan jasmaninya. Kalau memang tidak kuat juga nggak usah dipaksakan. Oh ya, ini sekedar informasi, itu ada base camp Sunrise Camp ya. Sunrise Camp Patak Banteng ya, mungkin kalian tahu juga untuk daerah Wonosobo, di wilayah Wonosobo. Jadi sama-sama lereng Gunung Prau, tapi itu sudah Kabupaten Wonosobo. Nah, ini adalah lereng Gunung Prau untuk Kabupaten Temanggung. Berdampingan karena memang Gunung Prau ini dibagi 2 wilayah, 2 kabupaten, dan kita saling berdampingan. Oke teman-teman, boleh dicoba serunya naik Gunung Prau lewat Jalan Wates. Turunnya nanti akan banyak pemandangan, jadi tetap ikuti video ini. Jadi ini medannya bisa dilihat akar-akar, karena memang lagi musim hujan jadi agak licin. Hati-hati kameramennya aja kepleset. Nah, ini kita memang harus ekstra hati-hati. Capeknya sih enggak, cuman takut kepleset. Lutut konsentrasi. Dan kalau kelihatan pemandangannya bagus banget nih.
Enggak, dari atas aja Bu, enak Bu. Lebih enak. Foto yuk. Wah, terus 85.000 ya. Semangat. Keren banget Bu. Videonya keren. Cantik banget kan pemandangannya. Ini kita udah hampir sampai pos 2 ya? Iya, 3. Oh, pos 3. Jadi turun dari pos berapa? Perahu Pos berapa? Pos perahu. dari puncak. Dari Sunrise Base Camp. Nah, ini pemandangannya kayak gini ya enggak? Udah pada turun. Kita masih bikin video. Untuk turun juga aman banget. Jalurnya juga oke. Ini tangga-tanggaannya. Di Via Wates ini tanggaannya nggak banyak. Jadi kayaknya cuma ini aja ya tangga-tanggaannya ya. Dari pos 3 ke puncak. Ini aja kan? Iya. Nggak ada yang lain kan? Yang lain akar-akaran. Kita bayangin malam pada naik jalurnya begini. Nggak sadar ternyata ekstrim juga. Wah. Kalau kita naiknya siang Apa? mental. Oh iya betul. Kayaknya kayak gelap. Kalau nggak gelap kayaknya kena mental deh. Ini kayaknya aku udah pernah lewat 2 jalur di perahu. Yang tebingnya cantik banget kayak gini, cuma jalur Wates. Kita tunggu para pendaki seluruh Indonesia ke Gunung Prau via jalur Wates. Nih, akarnya segede ini Kak. Pohonnya, ini akarnya ini kalau ditebang, akarnya juga ikut mati, makanya penyerapan air juga akan mati. Ini yang menyebabkan longsor. Mantap. Nggak bayangin naiknya kayak apa. Jalan turunnya aja ekstrim. Tapi cuma jalur segini aja sih yang ekstrim. Yang lain aman aja. Aman aja. Wih, Sampai akhirnya kita di pos berapa nih? pos 1. Di pos 1. Alhamdulillah perjalanan oke, semuanya selamat. Kita nanti akan ngojek terus kembali ke base camp. Oke, nice.